Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمدك اللهم ونستعينك ونستهديك ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من زهد عن الدنيا وعمل فيما بعد الموت، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منوالهم واتبع سنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. وبعد، معاشر الإخوة، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أننا جميعا بين يديه يوم القيامة موقوفون، وعن أقوالنا وأفعالنا وتصرفاتنا سنسأل عنها وسنحاسب عليها أجمعين. إخوتي في الله، اليوم معنا تابعي جليل وقانع وزاهد وورع، قل أن يوجد له مثيل. نريد في هذه الساعة أن نعيش مع هذا الزاهد العالم الرباني الذي كان يرى الدنيا حقيرة وسعى في الآخرة، لنعرف مواقفه من جمع حطام الدنيا ومن التزلف إلى السلاطين وبيع الدين لأجل دنيا الآخرين. كيف كان هؤلاء؟ كيف كان همهم؟ كيف كانت عباداتهم؟ كيف كان زهدهم؟ كيف كان ورعهم؟ كيف كانت نصيحتهم للسلاطين؟ حتى يكونوا لنا قدوة. ولا أعني بهذه القصة أبدا أن أزهد الناس عن الكسب الحلال أو التقرب إلى الأمراء والسلاطين لأجل مصلحة الدين، بل لأجل ما نراه الآن، أن أكثر الناس يجمعون ولا ينفقون، ويتقربون ولا ينفعون. هذا التابعي الزاهد الورع اسمه سلمة ابن دينار المشهور بالأعرج أبو حازم رحمة الله عليه. له قصة مثيرة مبكية مع سليمان ابن عبد الملك ابن مروان. وسنقف على هذه القصة، وسنقف على أقوال خرجت من فيه، وينبغي أن تكتب بماء من الذهب، وأن تكون حاضرة في قلب كل مسلم عند كل تصرف، لا سيما إذا هم بالدنيا وهم بالسلاطين وهم بالجمع. يجب أو ينبغي أن تكون هذه الأقوال حاضرة في ذهنه حتى يعرف من هو ومن أين هو وإلى أين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seni laaɓi hannde e yetteede. Waɗɗo en ɓiɓɓe Aadama tedduɗo, tedduɓe, moƴƴi e meɗen, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En yettii mo ko o giɗo moƴƴuɓe ɓen, ko o wallayɗo ɓe, ko o yurmeteeɗo ɓe, gila ka aduna haa ka laakara. Alla taw hara ko e ɓen moƴƴuɓe jeyaɗen. Yo Alla wattudu en e moƴƴuɓe ɓen gila ka aduna haa ka laakara. Ko o gaño tooñooɓe ɓen, ko o gaño bonɓe ɓen, ko o gaño bonnooɓe ɓen. Hiɗen torii mo, jeeji mo yo juulu e on Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ɓurɗo moƴƴude e kala ruuɗiiɓe fanɗini fii aduna, njanɗini fii laakara, golli fii no naatira aljanna. Yo juulu e sahaabaaɓe makko ñentinnooɓe mo e ɗin. Yo juulu e kala jokkunooɓe ɗun, watti ɗin batteeji maɓɓe, rewi e ngol laawol laaɓungol, teddungol, moƴƴungol, hentiingol, dandoowol, haa ñande darngal ngal darii. Alla taw hara ko e ɓen tawaɗen. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hulen Alla ka gunndoo e ka peeñal, ka jamaa e ka weddiɗen ɗon, ka golleeji men e ka galleeji meɗen, e ka huuwondire meɗen, e ka jikkuuji meɗen, e ka dewe men Alla. Kori hulen Alla. Annden ɗoo ko wonɗen e gerde kon suuɗaaki Alla. Ka wonɗen ɗon kadi, Alla no reeni en, no anndi fii meɗen. Hannde, mi faalay en wuurudu e taabi'iijo gooto, tedduɗo, ruuɗiiɗo, rentiiɗo, anndiraaɗo kulol Alla, anndiraaɗo fanɗingol fii aduna e dakammeeji aduna e mbelanji aduna, anndiraaɗo suusugol wowlugol goonga yeeso hulɓiniiɓe ɓen, ɓe yiɗaa wowlaneede goonga ɓen. Jogiiɗo konnguɗi ɗi tawata neɗɗo on no haani, hara ɗin konnguɗi so no o annditay ɗi, tentinii ka oo aduna udditii ɗoo, tentinii ka ɗin ngaluuji ɗuuɗi ɗoo, tentinii ka yimɓe ɓen mo bee faalaa ƴettugol aduna on fow kañun tun watta ka jiifa muuɗun. Qissa feƴƴi hakkunde makko e lanɗo julɓe ɓen, laaminooɗo julɓe ɓen fow, wi'eteeɗo Sulaymaan ibn Abdil Malik ibn Marwan. Qissa yurmuɗo, qissa wonduɗo e waaju, wonduɗo e tasakuyee, wonande fow karamokooɓe ɓen, lamɓe ɓen, jon jawle en, wonɓe e ɓattaade lamɓe ɓen, e wonɗo woo wonɗo e oo qissa ɗoo, o taway himo jogii ton geɓal. E ɗii konnguɗi ɗi oo ɗoo wowli, on tigi taway so peesii hoore makko e majji, o taway ka o eɓɓuno hoore makko ɗon, o hewtaa ɗon. Dolokke mo o ño'annoo hoore makko on, o taway dolokke on no janɗani mo. Mi wowliraali oo qissa ɗoo, mi addiraali siira oo ɗoo, fii découragugol yimɓe ɓen, fii wota ɓe wakkilo, ɓe ɗaɓɓa arsike, ɓe ɗaɓɓa jawdi, ɓe wakkiloo, maa ɓe ɗaɓɓa laamu, maa ɓe ɓattoo lamɓe ɓen. Kono en faamay e nder qissa on, wonde wonɓe e ɗaɓɓude jawdi ɓen, e wonɓe e ɗaɓɓude teddungal e laamu, e ɓattagol laamu, ko ɓe nooneeji ɗiɗi. Woɓɓe ko fii jooni jooni on tun, woɓɓe ko fii janngo on. No serti. Fii no waawen senndindirde ɗun ɗoo, no gasa si en janngii ngurndan oo ɗoo ɗan e konnguɗi makko ɗin, en annday ko honno ɗaɓɓirten e ko fii honɗun ɗaɓɓanten, e si en ɗaɓɓii ko honto watten. Woni non ko jawdi ndin ɗaɓɓuɗen ɗun, woni ko laamu. Oo ɗoo taabi'iijo, mi taw bee mi winnda konnguɗi makko ɗin fow wela hunjaade. Qissa ko feƴƴi kon hakkunde makko e Sulaymaana ibn Abdul Malik ibn Marwan, no foti hara ɗun ɗoo ko ƴi'al ngal tigi tigi woni ko addaa haranaa maanaa on. Oo ɗoo wi'eteeɗo Salamat ibnu Dinar, Abu Hazim al-A'raj. No jeyaa e konnguɗi makko labaaɗi ɗi o wowli. O wi'i, "Yasiru ad-dunya yashghalu an kathiri al-akhirah. Wa innaka tajidu ar-rajula yashghalu nafsahu bi hammi ghayrihi, hatta lahuwa ashaddu ihtimaman min sahibil hammi bi hammi nafsihi." No jeyaa e konnguɗi makko ɗi o maaki, kanko Abu Hazim, ko wi'etee ko Salamat ibnu Dinar, o anndiraa ko Al-A'raj, laƴoowo. O wi'i, wo gokkun nii kun heɓuɗaa e aduna ɗoo, fayda kun maapinte, kun hilnine, haa perdaa laakara maa buy. O wi'i, a yi'ay neɗɗo tawa himo maapi fii annde goɗɗo goo, hara naa annde makko dey. Himo maapi fii annde goɗɗo goo, ɓuri on ko maapi fii annde mun nden kañum. Taa mo wakkilii fenugol fii no oo ɗaa, no annde makko nden iwra maa no o hewtira ka o faalaa ɗon. Himo wakkilii ño'ugol. Himo wakkilii, himo wakkilii fii no oo ɗaa problème makko on no iwra. Tawa woni himo maapi fayda ɓuri joom problème on. No woodi ka woodaa? Wa rabbil Kaaba, ɗun hino woodi. O maaki, "Idaa azama al-abdu ala tarki al-aathaami, atathu al-futuhu min kulli janibin, wa kullu ni'matin la tuqarribu min Allah, fa hiya baliyya. Wa yanbaghi lil mu'mini an yakuna ashadda hifzan li lisanihi minhu li mawdi'i qadamayhi." O wi'i, si neɗɗo on fellitii accugol bakkaatuuji ɗin, boneeji ɗin, udditalle ɗen aranay mo, iwtiranay mo cenɗe ɗen fow. So fellitii accugol bakkaatuuji ɗin hakkunde makko e Alla, baafe sokkinooɗe ɗen fow sottoto. Udditalle ɗen ardanay mo cenɗe ɗen fow. Udditalle ɗen telen ka haqqille fii faamugol diina kan. Udditalle ɓerɗe ɗen fii yurmeende nden. Udditalle jawle ɗen. Uddital teddungal ngal. Udditalle ɗen fow ardanay mo nooneeji ɗin fow. O wi'i kono, kala neema mo Alla neemini neɗɗo on, tawi on ɗon neema ɓattintaa mo Alla, haray on ɗon wontii jarrabuyee, wontii lette. O wi'i no haanani julɗo ka o hiwa ɗenngal makko ngal, o ayna ngal, o wattana yila e maggal, ɓuri ko o wattanta yila ka o tippata ɗon. Neɗɗo, ka o yahata ɗon, si himo yahude, o ndaaray ka o cippata ɗon, tawa si bullal alaa ɗon, tawa si ngayka alaa ɗon, tawa si hayre alaa ɗon. O wi'i mo foti e aynude ɗenngal makko ngal, wattana yila e maggal ko ngal woni e wowlude kon, taw si ngal alaa e pooɗande mo boneeji, ɓuri ko o ndaarata, o wattana yila ka woni e cippude ɗon. Ɗun ko kanko wi'i. Ɲande goo o wi'ani ɓiɗɗo makko on, o wi'i ɓiɗɗo, "Ya bunayya, la taqtadi biman la yakhafu Allaha bi dhahril ghaybi, wala ya'fu anil aybi, wala yasluhu inda shaybi. Wa qal, qatil hawaka ashadda ma yuqatiluka aduwwuka." O wi'i, "Ɓikkun an, wota ɲentin mo hulataa Alla ka wirnii. Tawata kadi yaafataa ko muɲɲataa ko ellaaji yimɓe ɓen. Tawata moƴƴitataa kadi hay si furɗii." O wi'i, "Ɓee ɗoo jogiiɓe ɗii sifaaji." O wi'i, "Oo ɗoo, ta ɲentin o nan, ta ɲembu o few. O hulataa Alla si ka wirnii kanko tun. Si e yimɓe himo huli Alla kanko tun, o woni gookiiru, o woni bonnoowo. Ella yimɓe ɓen kala ayibe mo yi'i, ko ɗun ko lancetee ɗun, saakitee, ewnee." O wi'i hay ka o furɗoyi ɗon, hay ɗon o moƴƴata. O wi'i ta wonde oo ɗoo nan. Fewta ɲentin oo ɗoo. O wi'i faaleeji maa ɗin, mbelaaɗe maa ɗen, haɓudu e muuɗum, cippir e mun, gerdu e muuɗum, ɓuri ko gaɲo maaɗa arɗo yani e maa no gerdataa e makko non. Mbeleeɗe maa ɗen, gerdu e muuɗum, cippir e muuɗum, ɓuri ko cippirtaa e gaɲo maa kon. قال رجل لأبي حازم: إنك متشدد. قال: لا أتشدد وقد ترصدني 14 عدوا. أما الأربعة فشيطان يفتنني، ومؤمن يحسدني، وكافر يقاتلني، ومنافق يبغضني. وأما العشرة فالجوع والعطش والعري والحر والبرد والمرض والفقر والسؤال والموت والنار. ولا أطيقهن إلا بسلاح، ولا أجد لهن سلاحا أفضل من التقوى. Goɗɗo wi'i Abu Hazim, o inni, an hiɗa sattini, an hiɗa sattini, hiɗa sattinani hoore maa haa feƴƴiti. An kadi yurme hoore maa, an kadi wowno yimɓe ɓen non, an kadi il faut être guinéen, an kadi waawa no yimɓe huway non, waɗi hey, Allah no yurme kori. Sattin, diina no newi. An mi yiima tigi tigi on. Ko yimɓe ɓaawo ɗoo, yimɓe ɓe finaa. Woni o non no satti, ko woni o ko ɗuma. O wi'i ko hayta mi sattina, nana hoore an. Haa o yimɓe mi sattinani, ko mi sattinani hoore an. Hayta mi sattinana hoore an, lan jogii 14 sakkiiɓe lan. 14 sakkiiɓe lan, faalaaɓe lan henndaade. Ko hayta mi rento, ko hayta mi sattina. O wi'i nayooɓe ɓen, arano e maɓɓe on, ko seytaane wonɗo lan e fitinde haɓɓitii yaltinay lan diina. Go'o. Ɗimmo on ko julɗo tawa himo waɗi ngaɲaneendi an e ɓernde makko, kala ko o yi'i mi heɓi ko moƴƴi, haray ɗum metti mo ka ɓernde. Yo julɓe goo no ɓen no ton. O wi'i, "Wa kafirun yuqatiluni", e keefeero wonɗo lan e haɓude, ayanan bayana. "Wa munafiqun yubghiduni", e naafiqiijo mo no tikkani mi tun, mi bonni, mi bonna, mo monani mi tun. O wi'i, "Ɓee ɗoo nayo, ɓee ɗoo no habbii mi." O wi'i, "Amma ɓeya 10 habbiiɓe lan, hino heege, e hino ɗonka, e hino kolndan, woni holugol, e hino nguleendi, e hino jaangol, e hino nawnaare, e hino baasal, e hino toragol yimɓe si maapike, e hino mayde, e hino yiite. Ɗii ɗoo fof no habbii mi. Ko honno mi waɗata?" O wi'i, "Ɗii ɗoo, mi maraa feere gerdugol e ɗii ɗoo, si naara mi heɓu aala." O wi'i, "Mi yi'aali non aala mo mi eelorta fii haɓugol ɓee ɗoo 14 wonɓe lan e gertaade, habbiiɓe lan, turanimmi gantaru, si wonaa hulgol Allah." Wallahi ko goonga. Wa qila lahu, "Ma maluka?" Fa qala, "Thiqati billahi wa iyasi mimma fi aydi nnasi." Goɗɗo lanndii mo ene, "Jawdi maa ndin ko honno fotata? Compte bancaire maa on ko jelu woni ton? Ko honɗum eɓɓanɗaa avenir fii ɓiɓɓe maa e fii ɗum ɗoo e ɗum ɗoo? Ko honɗum, honno marɗaa?" O wi'i, "Jawdi an ndin fow ko honto ndi woni?" Ko miɗo hooli Allah dow ga, kanko woni arsikoowo. Ɓay tun ko tagii lan, ko pellet, heege warataa lan. Ko ɗum woni jawdi an ndin. E kadi miɗo taƴii hakkitande alaa e ko woni e juuɗe yimɓe ɓen kon. O wi'i ɗii ɗoo ɗiɗi, ko ɗi woni ngalu an ngu. A heɓii ngalu nani, ngu welaa heɓude non menen fewndo amen. Wa qala, "La turidu an tamuta hatta tatuba, wa la tatubu hatta tamuta, wa in mitta lam turfa'il aswaqu li mawtika, inna sha'naka saghir, fa'rif nafsak." O yetti goɗɗo mo waajo mo inni wo an, a faalaaka mayde haa tuuba. Gooto faalaaka maayude no wondi e bakkaatu, hara tuubaali bakkaatu. O wi'i bakkaatuuji goo, a tuubataa ɗi haa maaya. Ko waɗi ɗi wondi e intérêt ji. ɗi wondi e teddungal, ɗi wondi e nafoore, a innay haami, haami, ɗum ɗoo tun, ɗum ɗoo tun, a mayde tawee ɗum. O wi'i, anndu non, fii a maayi, marseeji ɗin sokkirtaake fii ɗum dey. Wi'ee hannde kadi lanni, kaari maayi, yeeyetaake aduna. Ay ɗoo eɗen anndi wonde a yahay e centre ji goo tawa baafe ɗen fof no fermi. Ko honno waɗi jon centre on no maayi? Kono ko ñallal gootal koy, janngo saare a tawi udditaama. A taway kadi ko on centre ɗon tun koye ferma, ko lutti kon fof no fermita. O wi'i, anndu hoore maa, wonaa hay fus. Ɗa hoyi koy, wota sikku fii a yahi, aduna on daroto. O wi'i, marra bi Abi Ja'far al-Madaini wa huwa mukta'ibun hazinun. Faqala, la'allaka zakarta waladaka min ba'dika fa hazinta. Qala, na'am. Qala, fala taf'al. In kanu lillahi awliya, fala takhaf alayhim ad-day'ata. Wa in kanu lillahi a'da, fala tubali bima laqu ba'daka. Oo ɗoo Abu Hazim o rewi, o tawi goɗɗo no wi'ee Abu Ja'far al-Madaini. O tawi on no sunii, no maafi, no aani. O wi'i, "Hiɗa wa'ani mi wa suniiɗo?" O wi'i, "Hii." O wi'i, "Miɗo tanƴini ko sunin maa, ko fii problème ɓiɓɓe maa ɓen ɓaawo maa. Miɗo anndi a jogii ɓiɓɓe buy, a maraa kadi jawdi buy. A hewtii e nokkuure ka tawata a waawataa faggitanaade ɓe buy ko accanaa ɓe. Mi tanƴini haray ko ɗun sunin maa." O wi'i, "Pellet. A sikkay mi yeeti ma, ko ɗun tigi." O wi'i, "He, wota waɗ ɗun nan." O wi'i, "Ɓee ɓiɓɓe maa si ko yiɓɓe Alla?" O wi'i, "Alla ronkataa no gerda ɓe ɓaawo maa. Tama ko ɗun. A accidi Alla e yiɓɓe mun, he, Alla no waawi dankaade giɗo mun." O wi'i, "Si ko ayɓe Alla, wota tampin hoore maaɗa, ɓittina hoore maa fii ko gaño Alla watte ɓaawo maa." Haala kan fow non. Buy ko woni e bonnude diina muuɗum ko fii ɗaɓɓangol ɓiɓɓe muuɗum no ɓe wuurira ɓaawo maɓɓe, tawa non ɓen ɓiɓɓe no anndi kañum tigi ɓen ɓiɓɓe ko bonɓe, ko bonnoyooɓe kadi. Kono no wakkilii salagol waɗugol fii Alla jawdi mun ndin, fii yo mi soodan ɓe ɗaa terrain, yo mi waɗan ɓe ɗun ɗaa, yo mi waɗ avenir maɓɓe on ɗun ɗoo, yo mi ɗun man ɗun ɗaa, mi waɗir ɗaa. A tampinii hoore maa. قال ابن المنكدر لأبي حازم: ما أكثر ما يلقاني فيدعو بالخير ما أعرفهم وما صنعت إليهم خيرا قط. قال: لا تظن أن ذلك من عملك، ولكن انظر إلى الذي ذاك من قبله فاشكره. وقرأ ابن يزيد: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Oo ɗoo Ibnul Munkadir, en aroyay e qissa o ñande goo. O e gooto kadi e kibaaru taabi'iina moolanaaɓe non. Ñande goo on inni Abu Hazim, o inni, enen Abu Hazim. O wi'i, min, miɗo fotta e yimɓe, no heewi ka mi fotta e yimɓe ɓe toranoomi Alla moƴƴere. Alla yoɓe ko moƴƴi. O wi'i, tawa mi annditaa, hay mi anndaa ɓe. Mi anndaa miɗo waɗani ɓe moƴƴere. Ɓe du'anoomi, ɓen fotta ɗum ɓe du'anoomi. Mi anndaa ko ɗum waɗi. Abu Hazim wi'i mo, wota sikku ɗum ko golle maa an. Naa golle maa non few. O wi'i, kono ndaaru on mo tawata ɗum ɗon ko senngo mum iwri jarnaa mo. Maanaa, Alla yiɗii ma, o ƴetta e ɓerɗe yimɓe ɓen, o waɗa giggol maa ngol nder ton. On fottay tawa a waɗanaa ɓe hay huunde, ɓe weltano ma, ɓe du'ano ma. O wi'i, yettu on waɗɗo ɗum, haa o janngi oo ɗoo aaya. O wi'i, ɓee gomɗinɓe golli golleeji moƴƴi, Alla jon yurmeende on waɗanay ɓe giggol, tawa yimɓe ɓen no yiɗi ɓe. Wal aksu bil aks. Oo ɗoo hitaande o maayi nden, ko ko neeɓi, ɓay tawi fergu Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam no yaara feren duuɓi 130 e seeɗa, ko e 7, maa 6, maa 5, maa 4, 40. Oo ɗoo, e konnguɗi makko, en nanii konnguɗi makko Goo, no jeyaa e ko o maaki, o maaki, "نعمة الله فيما زوى عني من الدنيا أعظم من نعمته علي فيما أعطاني منها. إني رأيته تبارك وتعالى أعطاها قوما فهلكوا." Yee, Abu Hazim, men maanaa men gootum. O wi'i, kanko Abu Hazim, o wi'i, neema Alla ɓurɗo mawnude on e makko, ko ko o ɗali mo ka aduna kon, ko o fanni mo ka aduna kon, on neema ɗon, himo yi'i on no mawni, ɓuri moƴƴereeji ɗi o hokki mo ka aduna gaa ɗin. Bi maanaa ko o faɗi kon, neema faɗugol ngol, fayda no mawni, no ɓurani mo neema ko o heɓi kon. O wi'i, fii honɗun? O wi'i, yimɓe goo okkaama neemaaji aduna ɗoo, sabu ɗin neemaaji ɓe halkori fii ɗin ka aduna woo ka laakara woo. Jooni non fii ko faɗuɗaa kon, a nanngitittaake ɗun, a halkirtaake ɗun. O wi'i, ko ɗun waɗi neema faɗugol ngol, kanko no ɓurani mo neema heɓugol ngol. O wi'i, fahin e konngol makko, "أفضل خصلة ترجى للمؤمن أن يكون أشد الناس خوفا على نفسه وأرجاه لكل مسلم." O wi'i, jikku ɓurɗo moƴƴude wonoowo e neɗɗo on. Jikku ɓurɗo moƴƴude wonoowo e neɗɗo julɗo on, ko nde tawata hara himo hulani hoore makko boneeji ɗin ɓuri ko o hulani yimɓe ɓen kon fow. Tawa yurmeende Alla nden e moƴƴereeji Alla ɗin himo tanƴinani ɗun yimɓe ɓen ɓuri ko o tanƴinani ɗun hoore makko. Taw si ko non waaɗen, mo bee no felliti kañun moƴƴereeji ɗin hewtoyi toppo on ka ɗaɓɓetee ton. Bonde fow kala ko wowlaa haray no woodi ɓe o sappi. Kaari en, ɓe jokku tun, ɓe Alla jaɓi. Ɓay mi nanii ko ɓe waaji ɗoo ko, miɗo anndi ɓen, ko e ɗun ɓe woni. O wi'i, bone on, ko yaa hulan ɗun hoore maa. Bakkaatuuji ɗin, lette ɗen, kamba Alla on hulanaa ɗun hoore maa, ɓuri ko hulanɗaa yimɓe luttuɓe ɓen. Yurmeende Alla e neemaaji makko e moƴƴereeji makko, tanƴinoɗaa wonde si fadoyay ɗun, ɓay woɓɓe faday ɗun, tanƴinoɗaa ko e ɓen faduɓe jeyaɗaa. Awa kila ɗun ɗaɓɓugol kaa. Naam. Arii non jooni ka qissa hakkunde makko e oo lanɗo ɗoo, Suleymaan ibn Abdul Malik ibn Marwan. Oo ɗoo lanɗo, lanɗo julɓe ko wonnoo ko Sham, ko e lamɓe Bani Umayya jeyaa, no gasa ko o nayaɓo. Yo on anndi ɓe laamino dumunne juutuɗo, ko ɓadii duuɓi 100. Tawi ko e suudu maɓɓe ndun, lamɓe julɓe ɓen ko ɗon iwata. No woodi moƴƴuɓe e maɓɓe, no woodi bonɓe. Ɓay Omar ibn Abdul Aziz ko e maɓɓe jeyanoo. Oo ɗoo ben makko, Abdul Malik ibn Marwan, fayda julɓe ɓen ko heɓi buy e udditale, e keeyugol hay moƴƴinangol julɓe ɓen mbuuɗi, tawa jooni naa mbuuɗi Farisiyankooɓe maa Ruumiyankooɓe gollitita, ko kanko wannoo ɗun. Ɓe jogii golleeji buy, ɓe jogii hii, wa hii. Oo ɗoo, ɲande goo, o ari hajju. O rewi Madiina, o fokkiti hajjugol. Ɓay o hewtii Madiina, honɗun o wi'i? Kanko oo ɗoo lanɗo, seedee lamɓe hanki ɓen e hannde ɓen naa ɓe gootum. Ƴentiten moƴƴi. Oo qissa ɗoo, en annday karamokooɓe ɓen hanki e karamokooɓe ɓen hannde buy e maɓɓe no seedi. Lamɓe ɓen hanki e lamɓe ɓen hannde buy e maɓɓe no seedi. Ɓay o ari o hewtii Madiina, فقال: هل بها رجل أدرك عدة من الصحابة؟ قالوا: نعم، أبو حازم. فأرسل إليه، فلما أتاه قال: يا أبا حازم، ما هذا الجفاء؟ قال: وأي جفاء رأيت مني يا أمير المؤمنين؟ قال: وجوه الناس أتوني ولم تأتني. قال: والله ما عرفتني قبل هذا ولا أنا رأيتك، فأي جفاء رأيت مني؟ فالتفت سليمان بن عبد الملك إلى الزهري فقال: أصاب الشيخ وأخطأت أنا. Ɓay o hewti Madiina, ɗon anndi chef de l'État, président de la République, o hewtii e région makko mo o laamii. Ɓen anndi fow aray ɗon. Lamɓe ɗon ɓen, tedduɓe ɓen, mawɓe gori ɓen, karamokooɓe ɓen, kummaluuɓe ɓen, fow aray. Hiwroo mo, yilta paɗe, holla awa ɗoo ko en gooto, awa ɗoo haray meɗen weltani ma, awa ɗoo ɗoo haray ɗoo, problème woo alaa ɗoo. Fow ari. O wi'i, ene, taw si no woodi ɗoo karamokoojo wuurdunooɗo e sahaabaaɓe buy? Miɗo faalaa ɗum, ko mi hiirida. Ɓe inni gooto no ɗoo wi'eteeɗo Abu Haazim. O inni nolanee lan mo, yo ar. Ɓe yahi ɓe inni, a, lanɗo on o yaa ar. O ari. Lanɗo on inni, Abu Haazim, ko honɗum woni ɗum ɗoo, ngal anngal teddingol lanɗo? Ko honɗum woni ngal njofoyaagal ɗoo? Ko mi jofoyaagal hongal? O inni geese yimɓe anndaaɓe ɓen fow arii ɗoo, sinaa an, an ko e ɓen jeyaɗaa, fii honɗum mi yaali ma an? Ɗum ɗoo ko anngal hittingol fii an. O wi'i, anngal hittingol fii ma, anngal teddingol ma. O wi'i, a anndaa lan haa hannde, mi yi'aali ma haa hannde. Ko honɗum woni hakkunde men? Haa ka innaa mi araali mi hiwri ma. On tumaati lanɗo on no wondi Imaamu Zuhri. Imaam Zuhri ko min kibaari taabi'iina kadi, kanko ko Shaami o wonnoo. Kanko non, kanko e mo ɓattii lanɗo on, kanko e lanɗo on wondi. Ko karamokoojo wonduɗo e lanɗo on, kanko ko non o yi'iri. Wondugol e lamɓe ɓen wonde, si tawii ko fii Alla wondiɗaa e maɓɓe, a yiltay piiji buy, a wurtay piiji buy. Kanko o ƴettiri on kote ɗon. Lanɗo on yeƴƴitii mo, o yawolaali hay fuy. Lanɗo on inni tigi tigi on, oo karamokoojo o wowli goonga, min ko min falji. Ko min falji. Jooni non, ko honɗum o wi'i? ثم قال: يا أبا حازم، ما لنا نكره الموت؟ O wi'i, Abu Haazim, enen ko fii honɗum menen men yiɗaa mayde few? Menen si mayde wowlaama tun haray men diwni, sabu amen naa men maayo few. Ko fii honɗum? Ko honɗum Abu Haazim jaabii mo? O wi'i, لأنكم عمرتم الدنيا وخربتم الآخرة فتكرهون الخروج من البنيان إلى الخراب. قال: صدقت يا أبا حازم. O wi'i, ko honɗum añirɗon mayde? Ko ɓay on wurnii aduna on gaa, on moƴƴini gaa haa labaama. To non laakara on bonnii, on yeebii, on halki haa halkike, halakata an. O wi'i, on yiɗaa iwgol ka moƴƴinɗon, wurnutuɗon, labinɗon ɗon, yahon ka bonnuɗon, lancuɗon, woni saabeere ɗon few. O wi'i, ko ɗum waɗi si on faalaaka mayde. O inni, ko goonga ma. O inni, ليت شعري ما لنا عند الله غدا. Lanɗo on inni, ene, hara miɗo waawnoo anndude ko honɗum men mari menen ɓee lamɓe janngo ka Alla. Tawi si miɗen waawi anndugol ɗum, tawa mi yeetaade ɗum. قال أبو حازم wi'i, اعرض عملك على كتاب الله. قال: وأين أجده من كتاب الله؟ قال: قال الله تعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. قال سليمان: فأين رحمة الله؟ قال أبو حازم: قريب من المحسنين. Lanɗo lanndi jooni ko honno miɗo waawi anndude ko honno mi tawroyta Alla, ko honɗum Alla marani mi? O inni, hii. O wi'i, no anndirtaa ɗum, ƴettu golle maa ɗen, weeɓitaa ka deftere Alla. Ndaaru golle maa ɗen, e ko deftere Alla nden wi'i yo waɗe kon, so a ndaari ɗon tun a annday. O wi'i, ko honto e aayeeje deftere Alla nden mi anndata ɗum? O wi'i, Alla wi'i ka deftere makko, "إن الأبرار لفي نعيم." Yimɓe moƴƴuɓe ɓen, yimɓe ɗigguɓe ɓen, yimɓe wonɓe waɗde ko Alla yamiri ɓen, ɓen ko e ka aljannaaji wonoyta ɲande darngal ka Alla. وإن الفجار, bonɓe ɓen, banndiiɓe ɓen, tooɲooɓe ɓen, لفي جحيم, ɓen ɗon ka yiite jahim wonoyta. Jooni ndaaru ɗon ko honto e maɓɓe jeyaɗaa. Ko ka abraar jeyaɗaa, ko ka fujjaar jeyaɗaa. A annday ɗon, gooto o ñaawantaa ma, ñaawaɗan e hoore ma. O inni, jooni non yurmeende Alla nden honto woni? O inni yurmeende Alla nden no ɓattii moƴƴinooɓe ɓen. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Yurmeende Alla nden, wonaa bonɓe ɓen nde ɓattii de, nde ɓattii moƴƴinooɓe ɓen. To si hannde goɗɗo si ɓattike lanɗo, so wolnay mo sifa ɗii. Ka hara lanɗo fewndo ɗo no hattonjini e waajeede sifa ɗii. Mo woni sifa ɗii, o wayrete yi'eede. قال سليمان: ليت شعري كيف العرض على الله غدا؟ قال: أما المحسن فكالغائب يقدم على أهله، وأما المسيء فكالآبق يقدم به على مولاه. فبكى سليمان حتى علا نحيبه واشتد بكاؤه، فقال: يا أبا حازم، كيف لنا أن نصلح؟ قال: تدعون عنكم السلف، وتقتسمون بالسوية، وتعدلون بالقضية. Sulaymaan fahin o wi'i, ene, hara miɗo anndaynoo ko honno yimɓe ɓen présentirte yeeso Alla. Honno men ardoyta ka Alla? Nde meɗen ara ka Alla, aray ko honno men ardata? O wi'i, naa ko metti fii. Anndugol ɗum mettaa fii. Moƴƴinɗo ka aduna gaa, si mo hootude ka Alla, no wa'i wa yahunooɗo voyage ɗaɓɓere heɓoyi buy. Noddi yimɓe mo inni, miɗo arde, janngo mi aray ka aéroport e vol RAM. O wi'i fof haray no welti, yahay jaɓɓoo mo. Lunnotooɓe lunnoo, mo bee no haɓɓitii memay mo. O wi'i, amma bonnuɗo ɗo Alla ka aduna ɗo waɗi ko faalaa, wowli ko faalaa. O wi'i, oo ɗoo ko honno o hootirta ka Alla? No wa'i wa maccuɗo dogunooɗo jeyɗo ɗum on, maa wi'en jooni, wonnooɗo opposantjo dogi laamu ngun yahi fattoyi nokku goo, haa laamu ngun faamondiri e ɓen ɗon, Interpol nangi mo, haɓɓi mo, addi mo haa hewtintini vol spécial, inni a wahino maccuɗo maa dogunooɗo on. O wi'i ko non wonti tawroyta Alla. No laaɓi pos ko goonga. On tumaati, ɓay o wowlii ɗum, haa lanɗo on o wulli, o wulli, o ƴekkiti haa o wulli, o wulli moƴƴi non. O wulli hay to makko ngon toowi. O inni, ene non jooni, Abu Haazim, ko honno men waawata moƴƴitirde? Ɓay men anndi kam men woni bonɓe. O wi'i, tertoɗon mawnintinnaare mon nden e ƴettugol piiji ɗin fow waɗa kuufen mooɗon onon e ɓeynguure mon nden. Tada'una ankumu salaf, salaf, sa, saad, laam, fa. Ko ɓurnugol hoore muuɗum e moƴƴereeji fow yawitoo yimɓe luttuɓe ɓen. O wi'i, senndon jawle ɗen foti non. O wi'i, nunɗon si on ñaawii, haray on moƴƴi. Qaal, kayfa al-ma'khadhu min dhalik? O wi'i, ko honno non men ƴettitirta ɗum? Qaala, Abu Haazim inni, ta'khudhuhu bi haqqihi wa tada'uhu bi haqqihi fi ahlihi. O wi'i, ɗee jawle ɗe halfinaɗon ƴetteede e juuɗe yimɓe ɓen hara ko e hoore goonga. So on hendike ɗe, waɗon ɗe kadi ka ɗe haani waɗde ɗon, ɓe ɓe haani waɗande ɗon ɓen. Hara o yalti e problème. Qaala, ya Aba Haazim, fama a'dalul adli? O wi'i Abu Haazim, nunɗal ngal fow, ko hongal ɓuri wonde nunɗal, nunɗugol tigi tigi? Ko honɗun ɓuri mawnude? Qaal, kalimatu sidqin inda man tarju aw takhaafuhu. O wi'i ko ɓuri mawnude e nunɗal ngal fow, ko konngol goonga ngol wowlanɗaa mo tanƴinorɗaa moƴƴere, kono eɗa anndi ngol welataa mo. Kono ko goonga wonno. E konngol goonga ngol wowlanɗaa mo hulataa, hara hiɗa anndire ngol welataa mo. O wi'i ko ɗum woni nunɗal. Wonaa wowlugol Goonga e, yani ko wiyetee wowlugol goonga kon ko ɗum ɗoo. Na wowlugol goonga e hoore mo ɓurɗaa tun. Fuu so saretina, he ko an tooñi koy. A tooñi Alaaji en ɗoo. An yiɗa anndi, a ndaari ko gertaa. An kadi, an a yiyaali ɓe. Na ɗum ɗoo woni goonga. Hoygol he Alaaji en. Wallahi, ɗoo on tooñi paykun kun nani. Tawa non, wonde piiji buy, kaɓɓe buy no iwa e juuɗe Alaaji en ara e juuɗe ma. Haa. Mo tawata nafoore ma buy no iwde e muuɗum. Wowla on tigi goonga. Wa rabbil Kaaba, wonaa laysa sahlan. Ya laytana. Ya laytana. Fodduno hara. Fodduno hara na ɓen ɗo wuuruɗen. Rahimakallahu ya Aba Hazim. O wi wowlana konngol goonga kadi mo hulɗaa. Tawa eɗa anndi pellet ɗum ɗo welataa mo, wowlanaa mo goonga kan. Qala fama asra'u du'a ijabatan? Qala du'aul muhsani ilayhi lil muhsin. Qala fama afdalu sadaqa? Qala juhdul muqil fil ba'isil faqir la yatba'uha mannan wala adha. O wi'i, du'aaji ɗin fow, toraareeji Alla ɗin fow, ko hombo ɓurata yaawude jaabagol? O wi'i, du'aaji ɗin fow, ko ɓurata yaawude jaabaade, ko du'aa moƴƴaaɗo e muuɗum, so du'anike moƴƴiiɗo e makko on. Na wi'de ko ɓee ɗaa, ko ɓe waliyaaɓe, ɓee ko ɓe doktooruɓe, ɓee ko ɓe saykuuɓe, ɓee ɗoo ko ɓe ɗum ɗoo, ɓee ko ɓe ɗum ɗaa. O wi'i, moƴƴaaɗo e mum on, so du'anike moƴƴiiɗo e makko on, kanko no o faamiri non, o wi'i ko oo ɗoo du'aa ɓurata yaawude jaabaade. O wi'i mo, dokkal ngal fow, sadaka on fow, ko hombo ɓuri moƴƴude? O wi'i ko sadaka waɗaaɗo, tawa waɗuɗo on o yaajiraaka haa himo yawi ko o waɗi kon. O waɗana ɗum neɗɗo baaso tampuɗo, miskiino, hara o jokkintinnaali on sadaka ɗon, wajitugol, wonaa lorrugol. Oo ɗoo sadaka ɓuri moƴƴude, hay so ɗuuɗaa. Yani sadaka si a yawii mo, a yennitirtaa mo okkuɗaa o. Kono si tawii hiɗa haawi ko waɗanɗaa mo kon, no gasa ñannde goo so waɗii ma ko metti na, haa, haa, ko hannde, ɓay hannde hewti a hoolay ɗum. Hiɗa anndi ko ka salon an wonta haa heɓuɗaa huunde kaari. Ɗa anndi ko min waɗan ma huunde kaari e huunde kaari. Ɗa anndi si naa min nun huunde kaari wattaano. On ɗon sadaka ko ɗuuɗi woo, haray ko meere fus. Naam. Ɓe wi'i Abu Hazim, o wi'i kanko lanɗo, o wi'i Abu Hazim, ene yimɓe ɓen fof ko hombo ɓuri ƴoƴude? Hombo ɓuri kalabanteyaagal? En sen lanndaama hannde ko hombo ɓuri ƴoƴude? Ko wi'eten ko ɓurɗo anndude no jawdi ɗaɓɓirtee. Ko honto micmac rewetee haa heɓa marché, tawa a weddoray on ɗon marché. Maa ko honto laawol rewata ka politique haa jooɗoɗaa ka jullere présidentielle maa, heɓa ka assemblée maa, heɓa ka mairie maa, heɓa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Enen ko ɓurɗo wawde kalabanteyaagal haa hetta jamaa on waɗina ɓe ko faalaa kon, en wi'a ko oo ɗoo woni ƴoƴuɗo on. O lanndii mo ko hombo yimɓe fof, ko hombo ɓuri ƴoƴude? Qaala, rajulun zafira bi taa'ati Llaahi fa amila biha, summa dalla nnaasa alayha. Qaala, faman ahmaqu nnaas? Qaala, rajulun igtaada fi hawa akhihi wa huwa zalimun fa baa'a aakhiratahu bi dunyaahu. O inni ko ɓuri ƴoƴude e yimɓe ɓen fof ko heɓuɗo mo Alla arsiki ɗoftaare Alla, o golliri nden ɗoftaare Alla ɗon, o gollitiri nde. O tindini yimɓe ɓen kadi yo ɓe gollitir nden ɗoftaare Alla ɗon. Zafira ko maanaa ko konti hoccugol, heɓugol. Heɓa ɗoftaare Alla nden, ɗoftagol Alla, heɓa ɗum Alla arsike ɗum, gollitira. Nodda yimɓe kadi yo ɓe waɗu ɗum. O wi'i ko oo ɗoo ɓuri ƴoƴude e yimɓe ɓen fof. Hay si ko miskiino, hay si no wayi o no wayi. O lanndii mo ko hombo yimɓe fof, ko hombo ɓuri wonde jofoojo? O wi'i ko ɓuri wonde jofoojo ko fubbiiɗo e mbelaaɗe siɗɗo mum. Ko welata siɗɗo makko, o ukkoo e ɗum, o fubboo e ɗum, o dawa e ɗum, o hirnda e ɗum, o jokka ɗum. Tawa le on siɗɗo makko ko e hoore tooñe woni. Kanko on o yeeya laakira makko on, fii yo aduna goɗɗo goo moƴƴu. O wi'i, "Oo ɗoo ko njofoojo." Hannde ko honɓe njelo woni e waɗde ɗum? Ka ɗaɓɓugol laamu, ka ɗaɓɓugol jawdi, ka ɗaɓɓugol teddungal. Neɗɗo jooɗoo inna, "Min mi yewtiday e Alla direct." An immoɗaa waɗanaa on campagne. Ɓen ko Alla okki ɓe, ɓen mo jokkii ɓe, ɓen mo waɗii ɗum ɗoo, ɗum ɗoo. Ndaari a yeeyi laakara maaɗa fii yo aduna goɗɗo goo moƴƴu. Ka ɗaɓɓugol jawdi yahay, ɓen Alaaji Kaari ɓen no moƴƴi, si a wallii ɓe ɗum ɗoo, haray ko ɗum ɗoo, ɗum an ɗum, haray anndi ko fenaande fus. Ɓe moƴƴa hannde, ɓe moƴƴa janngo, si ɓeeɓi ɓe nafataa. Fenaa ɗon saccindira haa haaju maɓɓe moƴƴa. Tawa ko fenaande an haaju maa boni, sabu na a yeeyi laakara maa on fii aduna goɗɗo. Ka politicien ɓe, wallitoɗaa goɗɗo, hiɗa anndi o ko tooñoowo, ɗa anndi o nunɗaa, o feewaa, o yurmataake. Daroɗaa ɗon inna hasard mais oo ɗoo, wallee mo, waɗee ɗum ɗoo, joldaa, ƴawraa, waɗaa ɗum ɗoo, wattaa ɗum ɗoo, haa o henndoyoo. No gasa o kanko a pottinoto. A yeeyi aduna maa o laakara maa o fii yo aduna goɗɗo goo moƴƴu. O wi'i, si a nanii njofoojo, ko oo ɗoo woni njofoojo on tigi tigi. Ɓaawo lanɗo on o wowlanii mo ɗum ɗoo, lanɗo wi'i mo, "هل لك أن تصاحبنا فتصيب منا ونصيب منك؟" قال كلا. Lanɗo on wi'i, "Enee, a accataa yaaden, men heɓa e maa goɗɗum, an kadi heɓa e amen goɗɗum. Meɗen jogii jawdi, meɗen jogii laamu, meɗen jogii teddungal, meɗen jogii postuji, meɗen jogii, meɗen jogii. Wonde heɓa ɗum, an kadi no woodi ko jogiɗaa, jogii ganndal, ko a karamokoojo, ko a waajotooɗo, menen kadi men naftore. A accataa wonde yaaden." O wi'i, "Abadan, mi wattaa ɗum few." قال ولم؟ Lanɗo on wi'i, "Ko fii honɗum hayta waɗaa ɗum?" قال إني أخاف أن أركن إليكم شيئا قليلا فيذيقني الله ضيق الحياة وضيق الممات. قال ثم لا يكون لي منك نصيرا. O wi'i, "Mi hulii ta mi bakondir e mooɗon, mi yaada e mooɗon, mi wonda e mooɗon, mi semmbina on ko wonɗon e mun kon, hay si ko tooñe, hay si ko janfa, hay si ko fenaande, mi wonda e mooɗon, mi ooño. Allaahu meminan mi lette gila ka aduna ga haa ka laakara, tawa naa an faaboytoo mi wallan mi, goɗɗo ko kadi naa faabotooɗo lan wallan mi." Ko o ƴetti ka aaya, "ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من الله من ناصرين." O wi'i, "Mi wattaa ɗum few." قال يا أبا حازم ارفع إلي حاجتك. قال نعم، تدخلني الجنة وتخرجني من النار. قال ليس ذلك إلي. قال فما لي حاجة سواها. Kanko lanɗo on, honɗun o wi'i? O wi'i, "Abu Haazim, ndaaru kala maapaare maaɗa, anndeeji maaɗa, ñamaale maa, problèmeji maa ɗin fof, winndu addaa ɗoo, min regila ɗun ɗoo. Ko min laami leydi ndin fof." Sabu fewndo on to maaki, fewndo Suleymaan ibn Abdul Malik en, hari Alla udditani julɓe ɓen leyɗe ɗen fow, ngaluuji no lannataa. Ba ɓe wanno paleeji tawa nokkeeli goo ko kaŋŋe tun, danɗe ɗen ko kaŋŋe. Fow moƴƴiniraa. Hannde ko lanɓe wi'etee no riisi. Ko ɓay ɓen, ko si ɓen ɓannaaka. O wi'i, "Ndaaru haaju ko hatonjinɗaa kon, yeetoɗaa men ɗoo. Hara hannde ko goɗɗo e meɗen chef de l'État inni, a ndaaru maapaare maa nden fow winndaa ɗun e kaydi ɗoo, addanaa mi ɗoo. Ko non tigi winndata ɗon." Ko miɗo torii haray julɓe ɓen ko yo ɓe jonnite haqqeeji maɓɓe ɗin, ko yo sonnaaɓe ɓen accu ɓe buumoo, ɓe wona ka lekkolji, ko yo ɓe tiggo, ɓe waɗa nii, ko ɗun ɗoo, ko ɗun ɗoo haray. Kaa, ko miɗo faalaa teere hunɗo, miɗo faalaa nomeede ɗaa, oo ɗaa no jattunoo mi ɗun ɗaa, oo ɗaa no wannoo mi ɗun ɗaa, ko honɗun? Ɓay o wi'i mo ɗun, o wi'i, "Awa, mi winnday haaju an on, mi jonne." O wi'i, "Ko yaa naadan aljanna, yaltinaa mi yiite." Wi'ee, "Ɗun ɗon naa e junngo an woni." O wi'i, "Mi alaa haaju si naa ɗin ɗon." Si a waawataa ɗum ɗon, haray mi alaa haaju e huunde ko mi lanndo ma. On tuma lanɗo o wi'i, "Toranu lan Allah. Toranu lan Allah." O inni awa. Fontu juuɗe. Ƴente du'a makko. O inni, "اللهم إن كان سليمان من أوليائك فيسره لخيري الدنيا والآخرة، وإن كان من أعدائك فخذ بناصيته إلى ما تحب وترضى." قال سليمان: "قط، قط." O wi'i, "Sulaymaana o, Allah, Sulaymaana o, si ko e yiɓɓe maa ɓen o jeyaa, Allah newinan mo moƴƴereeji aduna ɗin e laakara ɗin fow. O, si ko e ayɓe maa ɓen jeyaa, nanngu mo ka o fuutataako, pooɗaa mo haa naɓiraa mo ka yiɗuɗaa ɗon, ka weltorɗaa ɗon." Lanɗo wi'i, "Accir ni, du'a on ɗoo yoni." أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثرهم واقتفى. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode, ka hakkunde, ka timmoode. En fof hawten hulen Allah toowuɗo o, waɗen ko o yamiri kon, accen ko o haɗi kon, wota aduna on ɗaynu en. Annden woɓɓe goo artunoke en e o aduna, yangike ɗoo haa acci aduna on ɗoo yahi. Enen kadi pellet en accay aduna on no wa'i ɗoo ni. No ɓeydi welde, no ɓeydi yaajude, yahen enen kadi, woɓɓe goo kadi ara. Kono haa tuma Allah darni darngal ngal. O qissa ɗoo Abu Hazim, kanko e lanɗo on hiɓe jokkondiri, o lannaali. Kono en accay ɗon ko lutti kon. Ko woni tun, lanɗo on wi'ino mo, ka sakkitoode o wi'i, "Ah," o wi'i, "Mi faala fahin a laaɓanan reedu. No woodi ko mimanii mi no men henndori nguu laamu." O wi'i, "Ah, accu yaafoɗaa mi. Awa ta afuwani." O wi'i, "Ko nasiha tun mi faala." O wi'i, "Ko nasiha faalɗaa?" O inni, "Hii." O wi'i, "A anndi baabiraaɓe maa ɓen ɓe jattu nguu laamu. Ɓe jattir ɗum doole, wonaa diisondiral yimɓe, wonaa faale yimɓe ɓen, hiɗa anndi ɗum. Jooɗi ɗon e hewre yimɓe, waɗɗon ko faala ɗon, hiɗa anndi ɗum." O wi'i, "Hii." O wi'i, "A nanii ko ɓe wi'anoo kon? A anndii kadi ko ɓe wi'unoo kon?" O wi'i, "Hii." O wi'i, "Awa. Ɗum ɗon gaynii ka?" O wi'i, "Gaynii, accir ni." Ka raɓɓiɗi ɗon, lanɗo on, o moƴƴiti no moƴƴi ɓaawo ɗum. Moƴƴi non, ko ɗum waɗi o ɗaɓɓi lontotooɗo mo anndi oo ɗoo ko e karamokooɓe hulooɓe Alla ɓen. Ko e yimɓe moƴƴuɓe ɓen, ɓay kamɓe ko ɓe lontin, ko kaari woni waliyul ahdi. Si oo ɗoo feƴƴi ko o arata, si o feƴƴi ko o arata. O tawi wota o mooɓan hoore makko nambaraaji ka o wuuri ɗon, o mooɓana ɗi kadi hoore makko ɓaawo o maayi. Ɓay si tawi a halfinii goɗɗo bonɗo golle, ya anndi si o iwtirii ɓaawo maaɗa ko golle bonɗe o watta, a etike haa on ɗon kadi, taw ko kanko lontoto ma, kala bone ko o waɗi haray pourcentage on o tawoyte. En torike Allah yo Allahu dandu en ɗum. Yo Allahu moƴƴin alhaaliiji men ɗin, waɗa en hulooɓe Allah, wowlooɓe goonga. Allah waɗu ɓattiiɓe lamɓe ɓen hara ko goonga ɓe wowlanta lamɓe ɓen, hara naa nafooreeji maɓɓe ɗin fof hara ko nafoore jamaa on. En torike Allah yo Allah waɗu lamɓe ɓen kadi lamɓe yurmeteeɓe, lamɓe jaɓooɓe waaju, lamɓe hulooɓe Allah. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu yimɓe Lagine ɓen fof e julɓe ɓen fof julɓe moƴƴuɓe, julɓe yurmeteeɓe, julɓe yiɗindirɓe, julɓe nafindirɓe. O hibba barkiiji makko ɗin e yurmeende makko nden e teddungal makko ngal e ɓuttu makko on e hoore meɗen e hoore leydi men ndin. Yo Allah dandu en gere, yo Allah dandu en nambara, yo Allah dandu en albala'u, yo Allah dandu en fitina. Allah dandu en yaltineede e diina meɗen. Yo Allah dandu en waɗineede yeddugol Allah hara en yiɗaa. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hebbin moƴƴuɓe ɓen. Yo Allah ɗuɗɗin moƴƴuɓe ɓen. Yo fanɗin, o lo'ina bonɓe ɓen e bonnooɓe ɓen. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم إن بعض إخواننا قد سألونا أن ندعو لهم لحاجات أصابتهم ولملمات. اللهم فاقض حوائجهم. اللهم اشف كرباتهم. اللهم يسر لهم أمورهم. اللهم يسر لهم أمورهم. اللهم أعطهم خير الدنيا والآخرة. اللهم اجمعنا وإياهم في أعلى الجنان. اللهم يسر أمر كل مسلم ومسلمة. اللهم يا ميسر الأمور يسر أمرنا. اللهم يا مسهل الأمور سهل أمرنا. اللهم إنا نزرعك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نزرعك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم وحد كلمتنا. اللهم قو صفوفنا. اللهم قو شوكة المسلمين. اللهم وحد صفوف المسلمين. اللهم اجمع كلمتهم على الحق. اللهم انصرهم على أعدائك وأعدائهم. اللهم انصر المغلوبين في كل مكان. اللهم ارفع الظلم عن المظلومين في كل مكان. اللهم احمنا يا أرحم الراحمين. اللهم احمنا. اللهم احم أموالنا وأزواجنا وذرياتنا. اللهم اجعلنا لك قانتين وإليك منيبين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.